Hey guys, lékoda ngok Ankur Pegu YouTube channel sopé appíngém kumríksudung. Siro ngoluké 1st January, odokké appíngém Happy New Year janaisu. Odokké ngoluké appíngé thumbnail dém kala kintu pé ngolu siro video sém okom bonaiyén, odokké ngoluké siro mane dung dhamaka party, odokké sé bro bulu. Hi bro. Hi, hi. Sé bro bulu mane new friends, sirong bulum ríksudung, odokké masin saipé méporung bulum ríksula, odokké motolokké bulu gídung party do kapé ngoluk dolu so, odokké kumríksudung bro nolum, appíngém. Odokké broké, Amin, ayo kem, sé broké. Ngokkém bro Jarap Taye ta, ngokkém Prosenjit Panging ta. Sé broké. Ngokké Sohodev Taye dé, appíng. Élé broké. Torun Panging. Élé broké. Ngokkém Baspai Gaon to. Osari Panging. Sékké YouTube channel dung bro? Ngokké dung. Nokké. Appíngké channel dung. Appíngké. Appíngké channel dung. Odokké appíngé YouTuber ong, odokké appíngké channel ém support bilang, odokké ngokkém support bilang, bulukké support bilang, odokké sirok video sém besi lugol duye bongka, let's play. Sé ngoluk kalu, odokké logote bilahi, Kobir, party, 1st January, dokonam logote. Sé ngolukké alu guti mopul dubo logote. Sé ngolukké chicken dé kadbilana dubo mane. Ham ekdom ngolukké dopanam katok. Chicken dé kaddana dubo, odokké tayém sin eliktabo bole katok. Tayém sin eliktabo. Logote pang ngolukké chicken dok logollo molusul dopanam alu guti aru kobir sobir dé ngolukké bonai ladung. Sé ngolukké no. Sé ngolukké pak broiler ayop sera dung bro bulu. Appíng kato. Sé ngoluk pak khana katok, kap moja bonaitun, randoni, ngolukké Krishna Pegu, odokké bole ngolukké Apindo nané, sé ngolukké aru, émpé kintu boso, okolokang bham bonaitun appíngé kintu pé, yame tani kiri rena mane, sé okolokang bonaitun émpé kintu pé, odokké bole tu Apindokké, aro bujai dakbong Apindokké émdak do, langka budakbong sok, tinana dém. Sé ngolukké asina dé katok kap dokano pé ngolu risano gel bal datun dokanam sém kangkano pé alo mursuk yonte ran gelam. Ekdom ngokké dolungé dubo napa sokké, Isore bidu boném pirak. Odok ako doya dunia ako mandi boném. Bro, dopodane dogu mane? Dopodai. Hey guys, siloké 1st January sok purti dé sokolong mayébong appíngém. Bye bye, silok video sokké, odokké. Bye bye, bye bye. Bíro, Happy New Year bikhoye ajjoko. Happy New Year, New Year. Appíngé mapodung silo. Sémpin dinko palai. Appíngé aru purti dé soto aru nakoda aru pangkul aru soyeku ngolu. Si sotingai sutoma amnako next aru. Next aru lékon. Lékon so. Lékon January lékon soyeku dé. Channel sé subscribe mane appíng subscribe bilang. Like, comment, share aru ajo share bilang. Sé bírok channel sé anu ga mumbiro tu si adém pé, mane channel sé adém pé anu mumbiro tu. Share bilang, like bilang, émna nang num lupa ko lutu bane. Sé bírok si ambi gele enjamo rakto. Ambi ke kabile open mind subscribe mind. Thank you. Odokké silok video sém sokolong mayébong appíngém. Bye bye, odokké see you.